para que Él trabaje en nosotros y que su gracia pueda ser difundida hacia todo lugar. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 1 del Himnario Bautista. Himno número 1, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Señor omnipotente, siempre labio mío loores te dará. Santo, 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 te adoro reverente, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. De alegría llenos y sus coronas de oro rinden ante el trono y el cristalino mar. Santo, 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 la inmensa muchedumbre de ángeles que cumplen tu santa voluntad. Ante ti se postra, bañada de tu lumbre, ante ti que has sido, que eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando e imposible sea tu gloria contemplar. Santo tú eres solo, y nada hay a tu lado. En poder perfecto, pureza y caridad. Santo, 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 la gloria de tu nombre vemos en tus obras, en cielo, tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Amén. Nuestro Padre realmente es Señor sobre todo, sobre todo lugar donde estemos. Por eso Él es Señor de señores, Rey de reyes. Y Él es nuestro Padre por la sangre de nuestro Hijo, de su Hijo Jesucristo, el cual murió en la cruz por nosotros. Por eso muy necesario reconocerlo y que esa sangre la cual derramó nos conecta nuevamente con el Padre y nos hace sus hijos. Por eso es que este tiempo estamos reunidos en la iglesia, los que recibimos la salvación por esa sangre preciosa, los que creemos en Él, que Él murió por nuestros pecados y nos dio la salvación. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 2. Himno número 2, Oh Padre Eterno Dios. Oh Padre eterno Dios, alzamos nuestra voz con santo ardor, por cuanto tú nos das tu ayuda sin igual, hallando nuestra paz en ti, Señor. Bendito Salvador, te damos con amor el corazón, y tú nos puedes ver que humildes a tu altar venimos a traer precioso don. Espíritu de Dios, escucha nuestra voz y tu bondad derrama en nuestro ser divina claridad para poder vivir en santidad. Amén. Sí, estos días vamos a practicar nuevos himnos, ¿no? Ordenadamente vamos a ir avanzando, también así desafiando para poder realmente que esa palabra pueda transmitirse en nuestro corazón y podamos avanzar. Invitamos a los hermanos que también puedan pasar a los asientos de adelante y de esta manera poder escuchar con atención la palabra. Los hermanos que también van llegando puedan así acomodarse en los asientos de atrás. Aunque primero, ¿no? Realmente es mejor estar adelante, recibiendo la palabra, también que Dios pueda trabajar en nosotros. Por eso invitamos, ¿no?, a cada uno de los hermanos, principalmente los que están atrás, poder pasar a los asientos de adelante. Este tiempo, ¿no? Dios quiere poner el orden en nuestras vidas, en nuestros corazones. Comenzando con puntualidad, ¿no? ¿El culto a qué hora es, hermanos? A las 10 de la mañana, ¿no? Por eso toda la iglesia ya tiene que estar aquí juntos, unidos. Si llegamos cada uno, uno por uno, realmente difícil así avanzar. Por eso, con el orden que Dios nos da, podemos realmente avanzar. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 3. Himno número 3, Te loamos, oh Dios. Te loamos, oh Dios, con nuestra voz, pues en Cristo tu Hijo nos diste perdón. Aleluya, te alabamos, oh, cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Te loamos, Jesús, pues tu trono de luz tú dejaste por darnos salud en la cruz. Aleluya, te alabamos, oh, cuán grande es tu amor. Consolador, que nos llenas de gozo y santo valor. Aleluya, te alabamos, oh, cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Unidos load a la gran Trinidad, que es la fuente de gracia, poder y verdad. Aleluya, te alabamos, oh, cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Una alabanza muy hermosa para nuestro Padre Dios. Y que esta palabra también realmente pueda trabajar. Y solamente a Él damos el loor, la gloria y la honra. También así saludamos a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook o con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden sintonizar compartiendo, dejando un comentario o haciendo un like. También de esta manera se va transmitiendo el Evangelio para aquellas personas que están lejos y que quieren escuchar el Evangelio, la palabra, la guía de nuestro Señor. Pero también a los que están cerca, ¿no? Los invitamos a poder pasar y venir a la iglesia y escuchar la palabra mediante el siervo. Así también igual saludamos a los hermanos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas con nosotros, transmitiendo el Evangelio, la palabra de nuestro Señor, y que así muchos podemos recibir su gracia, su amor en nuestras vidas. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno número 35. Himno 35, Fuente de vida eterna. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar tu gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que busquen diste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu Espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, amor y fe. No nos aparte tu clemencia, Salvador propicio sé. Sí. Dios nos da esa fuente de vida eterna. Por eso también podemos siempre reconocerlo a Él, ¿no? Vamos a dar paso hoy al presentador, el cual nos va a dirigir en esta mañana, hermano Gregorio Cari. Y también recordamos a los hermanos también poder apagar sus celulares, y poder prestar atención a la palabra, ¿no? Sí, adelante, hermano, por favor. Buenos días, hermanos. Damos gracias a Dios esta mañana. Dios nos permite un día más para escuchar su palabra. También alabar a Dios. Y esta mañana vamos a orar, hermanos. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le agradecemos por este día, un día más, usted que nos da también, usted a través de la naturaleza, Señor, nos enseña muchas cosas, Señor. La Biblia habla, Señor, que nuestra vida es como la flor de la hierba, que florece un momento, luego se cae, Señor. Así, la vida del hombre es muy corta, Señor. Pero usted nos dio su misericordia, Señor, este tiempo. Nosotros agradecidos, Señor, porque usted nos tiene en su iglesia, Señor. Y a través de su iglesia nosotros podemos recibir su corazón, Dios Padre. Señor, le agradecemos este tiempo también. Usted está llevando a su iglesia, Señor, a través de sus siervos, dándonos, Señor, también su palabra de esperanza, Señor. Aunque nosotros muchas veces tenemos dificultades y problemas, Señor, pero eso, su palabra, a través de su palabra, nosotros podemos avanzar, Señor. Dios Padre, así queremos agradecerle, Señor. También, Señor, pedir por las actividades de la iglesia, usted pueda guiar su iglesia, darnos siempre a través de sus siervos, Señor, su palabra. Señor, también pedirle que te ordene siempre nuestro camino, Señor. También todas las actividades, Señor, sin usted no podemos, Señor, hacer. Usted dé la sabiduría siempre a sus siervos, de guiar su vida, Señor, también cuidar su salud, y así nosotros podemos, Señor, avanzar, Dios Padre. Señor, también le pedimos que usted guarde siempre la vida de los hermanos, Señor, y bendiga, Señor, su vida de ellos. También hay hermanos que se alejaron de la iglesia, pero usted, a través de su palabra, puede hacerlos regresar, Señor. Usted tanto quiere que su pueblo, Señor, le alabe a usted. También escuche su palabra, Señor, y no reciba, Señor, el pensamiento del mundo. Así quiere usted que vivamos felices, Señor. También su siervo está orando por nosotros, Señor. También que su promesa, Señor, o tu corazón de su siervo, Señor, es que de Bolivia puedan salir muchos misioneros, Señor. Usted permitirá, Señor, usted traerá también y levantará muchos misioneros, Señor, aquí en Bolivia, Dios Padre. Señor, queremos agradecerle este día, Señor. Usted abra, Señor, nuestro corazón para que su palabra llene, Señor, y así también nosotros podamos avanzar, Señor. Dios Padre, Señor, le agradecemos y entregamos este servicio dominical, Señor. Usted nos permite este día y así oramos en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Y esta mañana tenemos también los testimonios, hermanos. Vamos a invitar al hermano Emilio Huaypa Ticona y nos va a compartir su testimonio. Adelante, hermano. Buenos días, hermanas. Buenos días, hermanos. En esta mañana, una vez más, Dios me permite testificar, ¿no? Quizás anteriormente yo venía con quejas, ¿no? Cuando testificaba solo tenía quejas, pero esta vez quiero agradecer a Dios, ¿no? Más que todo lo que ha pasado al seminario. Y cuando escuchamos la noticia que va al seminario, ¿no? Yo solamente en mi corazón decía, ¿no? Quisiera asistir a ese seminario así. Y yo este tiempo, después de que me retiré de mi trabajo, estoy costurando zapatos, ¿no? En la casa. Y de ahí, después de escuchar esa noticia, yo en mi corazón, ¿no? Solo decía: "Hay que asistir al seminario, ¿no?". Así. Entonces, esa semana que ha habido seminario, y mi jefe, donde trabajo con él, él me dice: "No, esta semana vamos a parar". ¿Qué? He dicho, no vamos a trabajar. Entonces yo podía mirar al cielo, ¿no? Y agradecer a Dios. Y yo no entendía, ¿no? Y después que ha pasado el seminario, el día viernes ya me llama: "Emilio, ya hay que trabajar", así. Entonces, se dan de cuenta, ¿no? Yo he tenido comunión, ¿no? Al pastor, yo he contado así, ¿no? De verdad, Dios estaba trabajando en mi corazón. Yo no me he dado de cuenta, ¿no? Pero así, en el seminario, hermanos, ¿no? Y yo estaba abajo los tres días, desde la mañana hasta noche, mañana, noche. Seguramente me han visto, ¿no ve? En todo. En otras palabras, ¿qué decimos, no ve? Yo me estaba corcheando en todo, así, en otras palabras, feo podemos decir, ¿no ve? Y limpiaba también, acomodaba hacía también. Y recepción también faltaba, ¿no ve? Entonces me colocaba mi corbata, me iba también a la puerta. Me han visto, ¿no ve? También estaba recibiendo también. Estaba feliz, ¿no? Yo me he gozado gravemente, hermanos, no sé ustedes cómo hayan pasado, ¿no? Yo estaba muy feliz y teniendo comunión con los pastores, con Pastor Justo, seminaristas. Claro, ha habido unas cosas, no, este haremos, alza pues, no alza pues, trae pues, no trae pues, así. Después al día siguiente también salíamos a comer salteñas, al frente íbamos a comer, así. Había sido muy divertido, ¿no? Solamente yo lo que he visto, que más antes yo era dominguero, ¿no? Solo venía domingos. Llegaba, me sentaba, después me escapaba. Llegaba, me sentaba, me escapaba, ¿no? Pero gracias a una situación, ¿no? Este tiempo también me ha levantado como subguía de zona 8. Entonces, de esa manera, yo me conecto con la iglesia y me conecto con los hermanos. Y justo el hermano Fortunato me dice: "Ayudante necesito para sillas, para acomodar". Entonces, nadie no me ha nombrado. Dios me nombró y estoy ayudando hasta ahora, ¿no? Dios me permite y apoyar en todo, ¿no? Entonces, también ese corazón me ha puesto. Gracias a Dios, ¿no? Solamente escuchaba una prédica del pastor David de Costa Rica. Él decía, una mañana he escuchado, ¿no? No es necesario ustedes que sepan la Biblia, no es necesario que siempre ustedes vayan a predicar, pueden limpiar el baño, decía. Entonces ese me entró en mi corazón, ¿no? Entonces iré a acomodar las sillas, ¿no? Iré a limpiar, entonces agarro la escoba y limpio, así. Entonces, así en esa manera Dios me está levantando, ¿no? He aprendido este tiempo un texto, ¿no? Podemos ver Primera de Reyes, capítulo 17. Primera de Reyes 17:13. Cuando al Elías Jehová le mandó donde una viuda Sarepta. Ustedes saben la historia, ¿no ve? Entonces dice, ¿no ve? 17:13 dice: Elías le dijo: "No tengas temor, ve, haz como has dicho, pero hazme a mí primero de ello una pequeña torta cocida debajo de la ceniza, y tráemela, y después harás para ti y para tu hijo". Entonces, esta parte de la Biblia yo estaba escuchando, primero a mí, ¿no? Ese pastor predicaba, ¿no? Entonces, a nosotros también nos dice, ¿no? Primero la iglesia, primero la célula, primero los seminarios, primero la palabra de Dios, ¿no? Eso es lo que puedo entender de este texto, ¿no, hermanos? Y por eso agradezco a Dios, por eso también este tiempo estaba aprendiendo, ¿no? Venir temprano, apoyar. Yo no sabía qué era conectarse con la iglesia. Después de recibir la salvación, solamente yo estaba muy feliz, era venir cantar los domingos. Eso había sido para mí, pero no había sido así. Conectarse con la iglesia había sido estar en la iglesia constante, apoyar en todo. Yo no sabía, pero este tiempo Dios me ha enseñado, hermanos, ¿no ve? Y por último, y también dice, versículo 14 dice, ¿no? Porque Jehová, Dios de Israel, ha dicho así: La harina de la tinaja no escaseará, ni el aceite de la vasija disminuirá hasta el día en que Jehová haga llover sobre el faz de la tierra. Entonces, eso es lo que he aprendido, ¿no? Primero la iglesia, después todas las cosas en tu casa, en tu vida, todo va a haber en abundancia, mis hermanos. Eso quería predicar esta mañana a ustedes. Muchas gracias, hermanos. Gracias, hermano Emilio. También ustedes, muchos de ustedes participaron en seminario bíblico. Y cuando nosotros participamos ahí, también hay muchas cosas suceden, ¿no? Por ejemplo, en limpieza, ¿no? Así que lo manchamos la pared, pero no sabíamos cómo limpiar y aprendimos. Y así como testificaba el hermano, entonces podemos participar y así aprender muchas cosas, hermanos. Y esta mañana tenemos también la presentación del grupo Canto Esperanza. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Uno es Él es la solución y Bendito eres. Vamos a recibir al grupo Canto Esperanza con un fuerte aplauso. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Libre soy. Libre soy. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres, Señor. A ti sea la gloria en la tierra y en el último confín del universo. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy, libre soy, libre soy. Muy buenos días, hermanos. Dios les bendiga. Aquí los instrumentos un poco se desafinan con el calor y es un poco complicado. Hermanos, por favor, pedimos muchas oraciones para el grupo. Ustedes nos ven, solo cuatro, pero Dios está preparando también a unos niños jóvenes que pronto van a estar aquí. Siempre con la venia de la dirección de pastor, ya están preparándose niños. Nosotros ya estamos un poco avanzados en edad. Los niños van a retomar y los niños lo van a hacer mucho mejor. Sí. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, contemplando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Un fuerte aplauso más para el grupo Canto Esperanza. Ellos también tienen, ¿no? Como en estas academias ahí se está dictando, ¿no? Como charango, coro. Entonces, ahí se van a formar los futuros que van a también brindarnos como ellos, como el grupo Canto Esperanza, que cada domingo nos están interpretando las alabanzas, hermanos. Y también en esta oportunidad tenemos el coro Nueva Alegría y vamos a invitar también a ellos para que pasen. Ellos van a interpretar dos alabanzas, Mi Dios y yo y No hay amigo como Cristo. Recibamos con un fuerte aplauso. Gracias al coro Nueva Alegría. Y también esta mañana tenemos, y vamos a ver un video resumen del seminario bíblico que se ha llevado la anterior semana con el pastor Emanuel Kim. Y ya está el video, podemos ver. Adelante con el video. En esta voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez para siempre. Aleluya. Somos santificados. Somos justificados. Él nos justificó. Por eso nuestra debilidad, nuestro defecto, nuestra falta no pueden detenernos para acercarse a Dios, para recibir apoyo de Dios, bendición de Dios, trabajo de Dios en nuestra vida. Los hermanos, recuérdense, no solo nuestro pecado está crucificado en la cruz, sino nuestra debilidad también está crucificado con Cristo Jesús en la cruz. Nuestra defecto también está crucificado con Jesucristo en la cruz. Amén. No solamente Jesucristo nos libró de todos nuestros pecados, sino Jesucristo nos ha librado de nosotros mismos, no para servir más a nosotros mismos, sino para servir a nuestro Señor Jesucristo. Así Dios bendijo, ¿no? Con su palabra a través de Pastor Emanuel King en este seminario bíblico que tuvimos, hermanos. Y ahora le vamos a pedir a los hermanos, por favor, que puedan poner sus celulares en silencio, también así para no interrumpir y escuchar la palabra de Dios para que pueda llenar nuestro corazón, hermanos. Esta mañana tenemos la palabra a través de nuestro siervo, Pastor Andrés Lim. Nos va a compartir la palabra. Sí, adelante. Buenos días, hermanas, hermanos. Pan kullakanaka, jilanaka, jiwasax uñxatt'apxañäniwa. San Lucas qillqata thaqt'asipxañäni. San Lucas capítulo 10, 25, ukawjitata liyt'apxañäni. El libro de San Lucas, capítulo 10, el versículo 25. Jikxatxaptati, ukham liyt'apxañäni. Ukapachaw mä ley yatichirixa sartasina Jesusampi parliri saräna. Sartasin Jesusasti, Jesusampi parliri saräna yant'añataki, ukata jiskt'arakïna: Yatichiri, ¿kunas lurañaxasa wakisi wiñay jakaña katuqañatakixa? Jesusasti sarakiwa: ¿Kunas leyinxa qillqata? Ukharjam liyt'a. Ley yatichiristi sänwa: Tatitu Diosamaru muna, taqi chuymampi, taqi almampi, taqi ch'amamampi, taqi amuyumampi. Jaqi masimarusti juma kipkarjamaraki muna. Ukxarusti Jesusax sarakiwa: Walik sasktaxa, akti lurata ukhaxa, jakätawa. Ukampisa ley yatichirixa, jist'atapampi askita uñt'ayasiña munäna, Jesusarux sänwa: Khitiraki jaqi masixasti? Ukxaruxa Jesusax sarakiwa: Mä jaqiwa Jerusalena thakinjama Jericó markaru sarkasinxa, ukansti juparuxa lunthatanakawa jalxatasina q'al isinakapsa lluchhupxäna, ukhamaraki nuwjapxäna, ukatsti niya jiwatajama liwinukuwayapxäna, sarxapxäna. Ukhamaruwa mä sacerdote uka thak chiqa sarkäna, ukampisa uk uñjasinsti maynixa amuyt'ayänwa, ukhamarakiwa mä levitasa uka chiqa sarakiwa, ukatsti uñjasinxa maysa muyt'awayarakïna. Ukampisa Samariankir mä jaqiwa uka kipka thakinjam saraskäna, ukatsti uñjasinxa khuyapt'ayasinwa, ukata jak'achasi uka jaqiru, usuchjatanakapsti aceitempiwa vinompi qullxati, ukata ch'uqantaraki. Uywaparu apxatsinxa mä qurpachasiñ utaruwa apäna, ukansti jupana uñjkasaw qhipar mantisti Samariankiri sarxañampina mä denario qullqi apsusina qurpachiriru utaniruwa churi, ukatsti sarakiwa: Uka utaruxa uñjarapitäta, juk'ampi kun alat ukhaxa kutt'ayxämaw, ukhawa churxäma sasa. Uka ley yatichir jaqisti, janiwa arunakxa, Diosan arunakapx yatkänti. Ukat kunsa amuyänxa, nayaxa Diosaruw iyawsta sän jupaxa. Tatitun arunakap yattwa sänwa. Jumanakax culturu purt'anipta. Jumanakax sapxaraktawa Tatitun arunakapx yattwa y uñt'araktwa sasina. Jumanakarux uñt'aptam Diosax janicha. Jumax uñt'atat janicha. Jumax iyawstat janicha. Uka ley yatichirixa Tatit nayraqatankänwa. Kunsa jupaxa iyawsa, nayaxa iyawstwa Tatituru sänwa. Arunaksa uñt'araktwa sänwa. Tatit Jesusasti jiskt'änwa. 26 ukan. Jesusasti sarakiwa: Kunasa leyinxa qillqata, kunjams liyt'ta? Jesusax kamsas jiskt'änxa. Kunjams leyxa qillqata, kunjamas liyt'ta sänwa. Kunjams liyt'ta, kunjams amuyt'ta sasa. Jumax kunjamsa Diosan chuymap uñt'asma, jall ukham. Uka ley yatichiristi sarakiwa. 27, ley yatichiristi sänwa: Tatit Diosamar munam, taqi chuymampi, taqi almampi, taqi ch'amampi, taqi amuyumpi, jaqi masimarusti juma kipkarjamaraki munam. Kunjamas leyin qillqata uk jiskt'äna. Janicha amuyt'apktaxa. Nayra Tatitux kunjams jiskt'änxa. Kunsa liyin qillqata, kunjams liyt'ta san. Kunjams jumanakax ukx amuyt'apxas. Tatituxa payirist'i ukax kunjamänsa, kunjams amuyt'ataxa, sasa. Kunjamasa Diosan chuymapaxa sawist'askänxa. Tatitun qillqata arunakapax, kunjams amuyt'ta, kunjams liyt'ta, kunjams jumaxa Diosan chuymap katuqta, kunasa Tatitun voluntadapaxa sasa. Payiri liyt'apxañäni. 28. Ukxaruwa Jesusax saraki, walik sistaxa, akti lurata, ukat jakätawa, sasaw si. Ukampis liyatichirixa jiskt'atäpampi askita uñt'ayasiñ munäna, Jesusarux sänwa. Khitirak jaqi masixasti? Ukxaruwa Jesusax saraki. Kunjamati qillqatanxa, arunakax qillqataski. Taqi chuymampi, taqi ch'amamampi munata, jaqi masimarus, ukhamaraki Diosarusa, sasa. Tatitu leypax kunsañs munixa, kunjams jumaxa amuyt'ta. Kawkhankis kunjamas Tatitun chuymapax y voluntadapaxa. Uka payir ley yatichirixa kunsänsa. Ukampisa ley yatichirixa jiskt'atapampi askit uñt'ayasiña munäna Jesusarux sänwa, khitirak jaqi masixasti. Ukampis ley yatichirixa jiskt'atapampi askit uñt'ayasiñ munäna. Munasinxa Jesusarux sänwa, khitirak jaqi masixasti. Khitirak jaqi masixasti saw sist'ana. Kunats ukham jistpachänxa. Jaqi ley tuqixa jupaxa uñt'añapaw, yatiñapaw. Prójimo, jaqi masixasti, ukham sarakïnsa. Taqi juman, taqi chuymampi, taqi ch'amamampi, taqi amuyamamp munam sänxaya. Jumanak ukham amuyt'apta. Uka ley yatichirixa, ukham jupaxa amuyt'arakitaynax. Nax aka alaxaru makhatan parlañatakixa. Ukan Tatitun arunakap yatichi. Khititix arunakxa qhanañchki ukarutix mayacht'asinixa, amuyt'aniwa ist'irixa. Pero jan ukachasti, jupan amuyuparakïchkat'asixa. Yanapt'irinaka, wakicht'irinakaxa, uñjapta jumanakaxa, culto alwa luraski uk jumanak uñjaptax, akana ukaxa khititixa parlaskänxa, kunats uka presentadoraxa urpacha, kunats parlpacha, kunats testimonio katuqpacha. Canto de Esperanzaxa, kunats akhan kantpacha, pay kunats kantpacha, mayakispa o kimsäspaxa, jumanaka amuyt'aptati. Kantapxi Nueva Alegría uka grupoxa, jumanakax yatxatatäptati, ukanak yatiptati, ukhama wakicht'atawa. Taqi wakicht'ata ukaxa, ukaxa mä wakicht'aw uñist'ayañataki wakt'ayat ukaxa. Antasipki, horas y testimonio churasipki. Kunjamsa nayax qhanañchirista. Kunats nax ukhan kantpachätxa. Maysar saran ukxa, ukaxa. Ukaxa, Tatitun chuymapatx maysankiwa. Jani amuyt'kapktati. Kun sañs munix. Ukaxa mayniruxa t'unjaskiwa. Maysar saran ukutachixay. Ukatxa Tatitun munañaparjam lurañasawa. Kunas ukhamäpachaxa. Kunapachati uka canción, uka q'uchunak ist'aptax, kunjamas jumanakaxa amuyasipta, kusisitaptati, chuymanakam jist'arixaya, kunatsa chuymanakamax jist'aratäñapaxa, arunakxa ist'chixa sas. Chuymax jist'arataxa, arunak ist'anixa, ukaxa, jasaki mantan chuymarux, pero yaqhipasti, chuymanakapax wali jist'antatawa. Ukat jani puedipkit jist'araña, pero ukham jist'antat chuymarux janiw Diosan arunakapax mantkaspati. Jumanakax chuymanakam jist'araptati, ukham jist'antatakisipktacha. Kunjam ukaxa wakt'ayatax uka presentacionanakaxa. Taqi jaqinakana chuymanakapa jist'arañatakiw ukaxa wakt'ayatax uka q'uchunaka, testimonionaka, ukanakax. Ukatxa, wali sumanak kant'atanxa. Chuymanakapax yaqhipax alabanzanak ist'asaxa, jist'aripi, kunas ukax kamachix. Alwaxa, wali jayjamaxayam, arunak juma ist'asaxa, aburjastaxaya. Sarañaxawa, sarañ uraxiwa, sa uñastax relojumsa. Apurasiw chuymapanxa. Janiw arunak ist'añaruxa, jupax sum uskuskiti. Jumanakaxa, taqi kunasa, jumanakaxa, wali jach'a bendicionak katuqañataki wakt'ayataxa. Uka gruponakasa, uka programanakasa, jumanakaru suma wakicht'añataki wakicht'ataxa. Ukat yaqhaxa, akharu nax makhatantxa micrófono apxart'asisa jumanakar parlxaysam. Expositor khititixa arunak qhanañchaskixa, jall ukaxa arunak qhanañcht'añapataki. Kunjams nax katthapiñaxax micrófono. Uka, cuando jisk'itakïkchisi. Expositoruxa parlaskixa, janiw evangelio arumpixa mayacht'askiti. Khititixa sum ist'askixa, ukaxa. Pulpituru asnuqawi uka tasitxa, umani o taysituni. Ukham nana umxatt'asiñataki uka uskt'atax. Ukax mä jisk'a lurawikiwa. Kuns uñjiristxa, uka jilaxa, yaqha kasta chuymampi jakaski. Jani jiwasampix mayacht'atäkiti. Ukaxa, maysaruw saranukuyi, ukhama maya yaqha chuymanitapax. Kunatsa pastorax ukham parlpacha saptawa. Mä jisk'itakiwa. Taqi kun uñatatasaxa, taqinisa, mayj chuymanakanïtan, amuyt'apxasmat ukhamxa. Aka alwatanx jumanakax akaru purt'aniptax iglesiaru. Kunats jumanakax puriniptaxa, jumanakax Diosamp yanapt'ayasiñaw thaqhaptax, khuyapt'ayasiñapa, bendicionapa. Ukaxa, ley yatichirixa, ukhamarakiw Tatit Jesusan nayraqatapar purt'in, jupax kuns munpachänxa. Jupax kuns munänxa. Ukapachaw may ley yatichirixa, sartasina Jesusampi parliri saräna, yant'añataki, ukat jiskt'araki, yatichiri, kuna lurañaxas wakisi, wiñay jakañ katuqañatakixa, sasaw jiskt'äna. Tatit nayraqataru purt'ix. Jesús, él no tiene para recibir es la vida eterna. Wiñay jakañ katuqañatakixa, jiwasax entiendeñasawa, Tatitun chuymapampi mayacht'asiñasawa. Tatit Jesusaw wiñay jakaña utji, jupan utjixa. Uka Tatitu Jesusan pachpa chuymapanispax ratukiw entiendetanxa. Ukataw jumanakar jiskt'asipxsma. Kun lurasa. Kunjamas nayaxa wiñay jakañ katuqirista. Kun siskt'äna, pay jiskt'ix jupax. Kunjam qillqatas leyix arunakax, payir jiskt'äwisti. Kunjam sumax liyt'atax. Kunjamsa amuyt'atax. Diosan chuymap kunjamsa amuyt'atax. Amén. Aka alwatax purt'aniptawa, arunak ist'aptaw. Kunjams liyt'i, kunjams ist'ta. Amuyt'tati. Khitisa arunak qhanach ukan amuyupxa, jumaxa mayarut tukt'ata. Jan ukhax ch'usakich kutsuwayta. Aka alwatanxa, kunatsa, San Lucas capítulo 10, 25, ukatxa, parlapachat kuns, ichax aka arunak yatichirixa parlaskpacha, kunjamas, kun sañs yatichaskpachitu, janjamaraki qalltktant, mä horana, uka parlañäni aka mä horanxa. Nayrïr qallta cultonxa kunjams amuyt'apta. Pastorax kunjams chuymani sumax jumanakarux parlapachätamx amuyt'aptati, jumanaka k'uchikiptati. Mateo qillqatanxa parábolanakat yatichäna. Ukaxa, semillanaka, uka jathanak yapuchrantäna. Walt'at jaqiw ist'apxäna. Kamsis Biblianxa. Janiw amuyt'apkänti, ist'apxän, pero janiw entiendipkänti. Janiw, jaqix jan entiendisa kun lurapxänxa, kutt'awayxapxäna. Kutsawayxapxakïnwa. Discipulonakapasti Jesús jak'ankapxarakïnwa. Janiw amuyt'apkti sänwa. Nanakar amuyt'ayapxita, yaticht'apxitaya sänwa. Waljanirakiwa, waljani kutiqawayapki, kutsuwapki, janiw amuyt'apkänti. Ukat kutt'anipxarakïnwa. Discipulonakapaxa jiskt'iwa. Parábola mä ch'amawa amuyt'aña sas. Janiw nax amuyt'añ pued, yaticht'asitay. Ukat Tatit Jesusaxa yatichän jupanakarux. Discipulonakapaxa Jesucristonxa amuyt'apxänwa. Jichhax aka alwatanxa uka pachparakiw jumanakar parlxayapxsma. Culto purt'anipta aka alwatanxa. Tatitun arunakap ist'apta. Ukaw Diosan arunakapax. Pastor Andrés, kuna libros liyt'ataxa? Ist'aptati? Ukax Pastor Andrés arunakapati? San Lucas capítulo 10, 25 qallt'tanxa. Pastor Andrés arunakapati khitinkisa. Dios pachpankiwa. Kunapachat ist'tanxa, jumax amuyt'tati, yattati, Diosan chuymapx uñjt'tati, Jupax voluntadapax kunas uks yatiraktati, ukxat jichhax yatichaskistu Tatit Jesusaxa. Uka ley yatichirixa, janiw amuyt'kataynat. Aun cuando yatkataynasa, Tatitun qillqatapawa. Uka chuymapx maysaru saranukuw yatayna. Uka ley yatichirix kuns amuyt', khitirus thaqaskäna. Khitisa jaqi masixaxa saw thaqaskäna. Leyix ukan yatichata, jaqi masipti thaqayask, ukatxa ch'ama apsut jumax munañatak taqi chuymamp, jupa ley, Diosan leypax ukt parli. Pantjasixaya, jumanakas inas ukham pantjasipxaraksta. Ley yatichirin qillqa, aka 27 si. Ley yatichiristi sänwa. Tatit Diosamaru munäta, taqi chuymampi, taqi almampi, taqi ch'amamampi, taqi amuyumpi, jaqi masimarusti, juma kipkarakiw, juma kipkarjamaraki munam siwa. Leynx siwa, taqi chuymamp munam siwa. Taqi ch'amamampi, taqi amuyumampi, khitir. Jaqi masimaru. Jaqi masimaru munäta siwa. Ukxa ist'aptaxa, aka alwatanxa, ukaw Diosan leypax, Tatitun arunakap, kunjamsa interpretixa, muniñ muni. Ukataw jiskxataski, khitis jaqi masixax sasina. Ukat mä parabolampiw juparux amuyt'ay. Khitis juman jaqi masimax. Khitis jaqi masimaxa, sänwa. Ukatxa maynixa, Jerusalenat saraqani. Ukaru lunthata, jupaxa lunthatanakaw chhukxatäna, lunthatañataki, nuwjawayapxänwa, jiwatjama jaqasiskäna. Ukatxa, ukat paskasaxa, waljaniwa, jupanakaxa, jikxatapxän uka usut jaqirux mä jaqiw Jerusalén thakinjama Jericó markaru sarkasina, ukatsti juparuxa lunthatawa jalxatäna, q'al isinakapsa lluch'uwayäna, ukhamaraki nuwjawäna, ukatsti niya jiwatäxäna, jiwatjam liwinukuwayäna, ukhamaru mä sacerdotex jutäna sarakis thakinjama. Khitisa kimsanixa, maynix sacerdotewa, ukatsti. Mä levita jutäna. Ukatxa khitis jutarakïnxa, mä samaritanwa jutarakïn. Ukanwa jaqi masix, ukat jupax waxt'aw katuqan mä samaritan jaqit. Ukaxa qullt'ayäna suma jupaxa, uka mesón siski ukar apasinwa jupaxa, wali sum qullxat'an ukaw jakxäna. Uka samaritanosti, kunas ukanxa mistsunixa, Dios pagaraw utjan uka jaqinxa, ukatxa munasiña. Ukat jupax nax jiwañaxän, jupaw uka samaritanonarux yanapt'itu saniw. Ukatxa, uka jiwatjam jaquskän uka jaqin, jaqi masipax khitisa, samaritano uka jaqiwa. Taqi chuymampi, taqi ch'amampi, taqi amuyumpi. Khitiru jumax munat sisa, samaritanoxaya, amuyt'aptat jichhaxa. Munañatakixa, jaqi masixaruxa, kuns jiwasax kunjamañasasa, ukax jiwatjam jaqusiskän uk sañ muni. Amuyataxat janjamaki entiendepktati. Jan sum yaticht'apksma. Uka ley yatichirixa, ley phuqhañ munäna, uk jupax amuyt'änxa. Diosan leyipasti munatawa, jaqi masimaru sänwa. Tatit Jesusaxa yatichipï khitisa jaqi masimaxa, jall ukham. Mä sacerdote, levita, mä samaritan jaqi. Uka samaritanwa jaqi masimaxa. Jumaxa uk lurama, uka samaritan jumanakaxa jiwatjamaw jaqusiski, ukarux munañamaw, jichhax amuyt'aptati. Uka ley yatichiristi, kunjams jupax amuyt'änxa Diosan leyipx. Jiwatjam jaqusiskipanxa, samaritano kipkakiñaxaw. Samaritanux yanapt'it janich, qhispiyit janich, uka jaqirux qhispiyiwa. Walt'at jaqinakaw iglesiar jutki ukkhaxa, arunak ist'kasasa, janiw amuyt'añ puedipkiti. Diosan chuymapxa. Diosan chuymapanxa, jumax yatichir jaqi. Jumaxa jiwat jaqjama uka, uk lurum jumaxa ukarsa qullt'am khuyapt'ayasim sänwa. Jiwatjamaw jaqusiskan uka jaqix. Jumanakax jiwat jaqinakjamäptat jumanakaxa. Jakasipktacha. Aka iglesianxa, ukat pastor, kuns nax lurax, kuns yanapt'irista sas jutix, kuns yanapixa, kuns jumax yanapayasiñ munta. Ukat aka jila jani jiwkit todavía, lurañ muni. Aka iglesian kuns lurax, kunjam sirvix. Ukat nay uk ist'asaxa chuymap uñan, jupax jiwatat jakatach. Kunjam chuymansa akar purt'anta jiwata jakata. Kunjams ist'asktaxa, nax arunak wal ist'axsat sista, nayaxa janiw ikkati sum ist'axsistati, janipiniw ikkati jichhax, amuyt'asiw jichhax, wali sum ist'ax, wali sum luraxa. Nayax amuyt'añpin muntxa arunakxa. Yaqhipanakax jutapxiwa. Aka cultura purt'anipx. Yaqhipanak k'arisipx. Nayax waxt'äwinak katuqax janiw k'arisxati. Naxa ch'axwayätwa. Chiqa Tatitun waxt'äwip katuqasax janiw nax colerasixati. Jall ukhamanak lup'iptax. A vecesaxa utjiwa uñisisiñanak ukanak janiw utjxaniti, jall ukhama parlaptax. Kunjam chuymanis aka arux purt'aniptax aka alwatanxa. Aka ley yatichirisa, Tatit Jesús nayraqatanxa. Tatit Jesusax yatichaskänwa, uka ley yatichir jaqiruxa. Jumax jaqi masimaru munäta. Aka kawkïri Diosan arunaka phuqhañamawa sasa. Uk phuqhañatakixa, jumax kunjams uka arunak phuqhasmaxa, Diosan arunaka phuqhañatakixa, jiwatjamäñamaw uka, kawkïr jaqitix wali nuwjat liwtatäkan lluch'utxa, uka jaq kipkakiw tukt'añamax, jall ukham saskänwa. Jerusalenat sarkasaxa, ukaxa Jerusalenat jayarst'askiw ukham. Kunjams jayarst'askix, kuns ukhar utjix. Kunats Jericó markar sarpachänxa. Jupatakiki chhakpachäna. Ukatxa Jerusalenatxa sar mistsuway. Diosatxa jithiqtaskiwa. Nayan munañaxaruki sarnaqta. Uka janchixa muniwa Diosat jithiqti. Nayaxa wali sum sarnaqta, y lurarakirist wali sumanaka. Ukat thakinxa, ukat jikthaptänwa. Khitirus jikxatän ukat thakinxa. lunthatanakaw juparuxa jikxati. Jumanakax Diosat jitiqtasax lunthatanak jikxataptati, jikxataptati. Uka lunthataxa, kuna suma, wali sumapachax, may ch'akuntama, ukaxa, uka lunthataxa, kunapachkamas nuwjix, kamachañkamas nuwjiwa, jiwat jaqjama liwt'atax, jall ukhamkama nuwjix, ukha puriñkama. Jakaskiw ukatxa, jawq'askakiw, takhaskakiw, ch'akhaskakiw, janiraw jaktasiñkakiw, ukatxa juk'amp nuwjaskakiw, uka lunthatasti wal amuyt'asiraqjama, uka jaqisti, ñas jiwatäkaspa ukhamaw jupax qhiparan, ukhaw antutawayxix. Ukharupi uka samaritan jaqix jutataynax, uka ña jiwat jaqjama uka, ukhar puritayna. Ukat mayninakaxa, uka nayax luriristwa sasa uka jiwatjam jaqi ukax Jerusalén markat mistuwxatanax Diosats jitiqtawaykaspa jall ukhama. Kunapachati lunthataxa jikxatki ukaru atipt'añ puedit, jani puedkänti atipt'aña. Jumanakax jikxataptat uka lunthat kipkxa, janich jikxataptaxa. Jichhax jutaskakicha, jumax Diosat sarax jitiqtasiwaykaktacha, juman munañanakamaru. Yaqha yänak munapayasaw jumanakax jitiqtaptaxa. Akan uñjapxañäni qillqatan. Ukatxa, ukxaruwa Jesusax saraki: Mä jaqiw Jerusalenat thakinjama Jericó markaru sarasinxa, ukatsti juparuxa lunthatanakawa jaljatasina q'al isinakapsa lluchhupxäna, ukhamaraki nuwjapxäna, ukatsti niya jiwatjama liwinukuwasinxa sarxapxäna. Jumanakax suma liyt'apxama. Kunjams luränxa, isip lluchhuwatana. Kunjamas ukat jupaxa, jan isini jaqusiskxäna. Jan isiniktax kuns lurañ muntaxa. Uka jaqisti, janiw lurañ kuns puedkänti. Ukat jupaxa, lunthataxa, kuns juk'amp lurawatanax uka lunthataxa. Ukhamarakiwa nuwjapxäna, ukatsti niya jiwatjama liwinukuwayasinwa sarxapxäna. Jan qullqini, nuwjata, kuns jichha jupax luraspax. Ukax wakt'aspati, janicha, janiw ukax wakt'kaspati. Kunjams ukax jupax imxatt'asispa jani yatkiti. Ukat jupax puedint unxtañsa, jani puedkänti. Jumanakax jiwatjamat jaqusisipkta. Jumanakax unuqisipktati. Ña jiwatjam liwinukutäpkta ukkhax kunjamäptasa. Wawanakax sum yatichiñaxa, wali suma, janiw ukhamäkiti. Matrimonioxa, cuerpoxa, usunaka. Juma ña jiwatjamataxa, jikxatata, khitis purinini. Mä jaqi masimaw purt'anini. Khitis uka jaqi masimax, mä samaritanow purinini. Kuns uka samaritano uñji. Ukatxa, jiwatjam jaqusir uñji. Ukat jupa nayraqataru sari. Ukatxa, wal sum qullxat'i. Ukatxa, mä lugarar utaru purt'ayi. Qhipürusti, ukatxa uñatatiw ukan nuwjatax. Juman jaqi masima purt'ayantam akarux. Taqikun pagaway, qullxatawaytam jaqi masipaxa. Uka jaqi masixat narux yanapt'itu. Taqikunatakx lurawayi, nax uñt'añ munta khitis ukaxa, sasaw sän. Ukatx Dios pagariwa. Amén, hermanos. Ukax chiqaxaya, mä uru jikthaptiwa. Ukat uka jiwirjam jaqi kunjas lurpachani. Jupaw qhispirixaxa sasa. Ukatxa qhumantanwa, Dios pagaranwa, kunapachat jaqi masipar jikxatän ukkhaxa. Jan jumanakax kuns lurapkasmaxa. Jumanakaxa Dios pagarapxaktati. Jumax jiwxasktawa. Ukat lunthatanaka purinipxi. Cuchillonakam apt'ata. Ukat jumaruxa jiwatawa sistamwa. Ukkharu pastor Andrés uñsti. Pastor Andrés jupasti purisinxa, taqin lunthatanakarux jaltayipï, jumax kuns lurasmax. Qhispiyiwa. Ukhamarakiwa, pastor Andrés sasa, yanapt'arakispax. Kuns kunjams luriristxa ukhax. Dios pagar, qhumantasa, jamp'att'asa, ukampit askichtaxa, uka ña jiwatjam jaqixa, kunjamänsa, Diosan leyipasti kunjams muni, saña. Taqi amuyumampi, taqi ch'amamampi, taqi munañampi, munañamawa siwa. Ña jiwatkip, jani jiwatakan, pero ña jiwirjamänwa. Ukhamaxaya, jumanakaxa, ukat jumanakaxa ch'akuy patada ukax nuwjasiñ munaptax. Chiqamacharakirist inas mä asadit phayt'arapirist jall ukham. Janiw jumanakax jikxatapktati mä jiwatjam. Kunjams jumanakarux amuyt'ayapxirismaxa. Uka jaqixa, lunthatanaka nuwjata ña jiwatjam jaqtawapxän, ukhamän uka jaqix. Kunjams munanixa, taqi chuymampi, taqi ch'amampi munanixa, uka jaqi masiparuxa. Khitis uka jaqi masipaxa? Jesucristowa. Aka uraqirux jutataynaw Tatit Jesusaxa, jiwasat khuyapt'ayasistu, jiwatäskayätanwa. Q'ala juchan, q'ala tukkhata. Wal kutiw jiwasaxa, janiw juch lurxäti. Sum askicht'asi, ukat vueltatarakiw uka jucharux mantarakiktanxa. Jiwat aka jiwat jaqjamätan, Efesios qillqatanxa. Efesios thaqt'asipxañäni. Diosaxa Cristomp chikawa jumanakaru jakaña churapxtam. Jan wali luräwinakamana, ukhamaraki juchanakaman jiwatäsipkayätaw ukkhaxa. Jiwasaxa jan wali luräwinakankaskayätanwa. Jan luräwinakan ukhamaraki juchanakaman jiwatäsipkayätawa. Sarakiw sistux jiwasaruxa. Jupax mistuñ munan uka ujatxa. Ukatxa janiw k'arisiñ munktanti, k'aristanwa. Janiwa jiwasaxa jucha, jan uka jaqimpis munkayätantixa palthapiñxa, ukat ukhamakiw sarnaqasktanxa, jiwatjam jaqïsipktawa. Jiwasaxa jan walinak lurtanxa. Jiwasarux yatichaskistuwa. Ukataw Tatit Jesucristox jutatayna. Jiwasarux qhispiyistuwa. Jiwasan chiqpacha jaqi masisax khitis Tatit Jesucristo. Tatit Jesucristo jikxatasasa, janiw munapkiti taqi chuymampi. Naya jaktiristatuwa, qullasiristatuwa. Jesucristo jikxatkixa, Jesucristor munaspati, jupatakix ch'amawa. Ley yatichiri ukham sänxa. Janiw wiñay jakanay munkiti. Tatitun leypax ukham qillqatawa. Janiw Diosana amuyupx amuyt'kiti. Janiw voluntad lurañ puedkarakiti. Janiw uka jaqixa jikxatkaspat wiñay jakañxa. Uka ley yatichirixa kunjamsa jaqi masiparux munaspax, kunjams munaspax. Taqi munañampi, taqi chuymampi, taqi ch'amampi. Jani yatkänti khitis uka jaqi masipax. Ukat lup'ïnwa. Jupawa, juma samaritan jaqiñjam amuyasiñ munäna. Uka chuymapat yanapt'irista, ukham jupax munänxa. Uka ley yatichirixa, ukaxa, Tatitun jak'ankpachat chuymapaxa, jayankpachach. Tatit Jesucristox yatichañ muni. Jumaxa jiwat jaqjamasktaw, kamsis yatichirix. Khitinch munäna. Samaritanuñ jupax munäna. Pax mä chuymanikiti. Wali jayankaskänwa chuymapaxa. San Juan capítulo 3, ukhanxa. Nicodemot parli. Jikxataptati. San Juan capítulo 3, 1. Mä fariseowa utana Nicodemo sata, jupasti judionakan jiliripänwa. Jupax uñt'änwa aka Nicodemox Tatitun arunakapxa. Ukat jiskt'iwa. 3. Respondió Jesús y le dijo: De cierto, de cierto te digo que el que no Ukxarusti Jesusax juparux sänwa: Qhanakwa sisma, khititix jan wasitat naskani ukaxa, janiw Diosana reinopx uñjkaniti. Desea entrar al reino de los cielos. Pero Jesucristo respondió, Jesús que respondió: Nicodemo, de cierto, de cierto, no naciere de nuevo, puede entrar, no puede entrar. Qhanakwa, qhanakwa sisma sänwa, janiw jumaxa mantkasmati sän. Nicodemorux jiskt'änwa. Tatit Jesusax alaxpachar mantit janicha. Nicodemox alaxpachar mantit janicha, jani yatkiti. Wali jayankaskiwa Nicodemoxa. Uka Nicodemos purisasti, Jesús nayraqatanxa, janiw amuyt'kiti, kunjams alaxpach uñjaspa uks yatkarakiti. Ukat ist'añapawa, ukat katuqañapawa, Tatitu Diosan chuymapata. Ukat Jesusax parlana. Nicodemo ukxaruxa, ukxarusti Jesusax juparux sänwa, qhanakwa sisma, khititix jan wasitat naskani ukaxa, janiw Diosana reinopanx uñjaskaniti. Chiqa aka verso 4-nxa, a ver, kunjams aka Nicodemox amuyt'ataynaxa. Verso 4. Amuyt'aptati. Nicodemosti ukxaruxa jiskt'arakïnwa, ukhamasti, kunjamaraki mä chachaxa chuymanïxasinxa, wasitata nasispa, taykapan purakaparusti wasitat mantaspa, nasiñapatakixa, sänwa. Maynitix jan nayrax alaxpach vueltat nacispa, alaxpacharux mantkaspat. Ukat Nicodemox kunjams amuyt'änx. Taykapan purakapar vueltat mantaña, jall ukham jupa amuyt'äna. Jupax askit amuyt'pacha, jani amuyt'känt kunsa. Tatitu Jesucriston chuymapax mayawa. Nicodemon chuymapasti mayjarakiwa, janchinak jupax lup'ïnxa. Janiwa ajay tuqinx lup'känti. Nicodemox kunas jupax, judíonwa, maestronwa, Diosarux uñt'iwa, arunaks yatirakïnwa. Ukat kunjams jumaxa amuyt'asmax Nicodemon jakäwipx. Tatitun arup yattwa. Kunjams sarnaqaspax Nicodemoxa. Cha amuyt'atati, Nicodemon chuymapax kunjamasa, jayankixaya, mayjaxaya, yaqha chuymaniwa. Tatit Jesús parlxi juparu. Versículo 9. Nicodemoxa wastat jiskt'äna. Kunjamäspas akaxa, janixa amuyt'kitixa. Janiw yatkänti jupaxa kunjama vueltata Diosanxa sarakiwa. Jesusas juparux sarakïnwa. Jumaxa Israel markan jach'a yatichiripätayaxa, janiti akxa yatkta. ¿Cómo dice que sabe la palabra? ¿No? Eso tampoco no sabe. Jumax judiostaxa, janiraks judïjamax uka arunakxa amuyt'ktatixa, jant yatkta, jall ukham sasaw sänxa. Ukatx Nicodemox kunjams uñt'änxa. Nayax jan amuyt'asir jaqjamätwa. Kunjams ist'añapaxa. Janiw kuns yatkti. Nax judiotwa, maestrorakïtwa, janiw ukax sirvikiti, sänwa. Nayax jan amuyt'asir jaqitwa, janiw kuns yatkti, sänwa. Tatitu, mä jan amuyt'asir jaqitwa, janiw kunäktsa, sitaya. Jumax yattawa. Sitam, yaticht'ita, nayax ist'amawa, nayax yatiqäwa. Nicodemo ukham chuymanix, ukat ukhamat jupax yatiqaspaw, kuns yatiqaspax. Vueltata naciña ukax, yuriña ukax yatiqaspawa. Nicodemo kipka kunjamsa, Nicodemoxa vueltata amuyt'apxamchi, vueltat kunjams mantaspax taykapan purakaparux. Ukat jupax vueltat yurispa uk amuyix. Jani Nicodemox kuns yatkänti, ni kuns amuyt'karakïnti. Kuns jupax amuyt'änxa, nayax maestrotwa, yatichiritwa, Tatitur muniritwa. Uk jupax ukhamaw jakaskänxa. Tatit Jesús uk qhanañchist jichhürux. Jani amuyt'asirïtawa, jani kuns yatktati. Jumax ist'añamawa. Ist'aw. Kuntix nax yatiqta uk apanukuw maysaru. Kunti yatkayat apanukuw, janiw ukax walikiti. Nayax yatiqämaw jumaru, katuqäwa. Ukatpï juparuxa wali kunsa kamachisa Jesucristoxa, juparux tuqinuqänwa, kunjamsa akataq maranaka ukham jaktaxa. Ukat sistaw yatichirït nayaxa, judiotwa, sistawa. Ukat jani yatkaraktati. Ukhamaw Jesucristo juparuxa. Kawkit jani mä yatichirix yatkaspati, sasaw sänxa. Ukhamax jisk'acht'äna, kunata. Jupaxa iyawsañapaw. Ukatxa, a ver, amuyt'askakiñäniw. Y como Moisés levantó la serpiente en el desierto, así es necesario que el Hijo del Hombre sea levantado. Kunjamatixa Moisesaxa jawasaran katari aptänxa, ukhamarakiw jaqin yuqapaxa aptani. Jumaxa jucha taypit jumax nastaxsa. Kunjams vueltatx nasiristxa. 14nxa. Kunjamatixa Moisesax wasarana katari aptänxa, ukhamarakiw jaqin yuqapaxa aptani. Ukham Tatit Jesucristox yatichaskäna. Jupax cruzan jiwaway, kunats jiwawayix. Jupax vueltat yatichaski. 15 ukanxa. Liyt'apxamcha. Khitinakatix juparu iyawsapki ukanakaxa, jan chhaqañapataki, jan ukasti wiñay jakanñanïtañapataki. Kunjams jupaxa mä juchanïkasaxa wiñay jakañxa katuqaspax, ukat juchx luraskakiw, kunjams vueltat jaktaspax. Kunjams mantaspax alaxpacha markarux, Jesucristox kunjams ukx yatichän uka jaqirux, yatichirirux, khitiruw uñtañapsis, cruzaruw uñtañapa. Aptatänwa sixaya. Kunjamatixa Moisesaxa wasara katari aptänxa, ukhamarakiw jaqin yuqapax aptatäni sixaya. Khititix jupar iyawski ukanakaxa, jan chhaqañapataki, jan ukasti wiñay jakañanïñapataki. Nayraqatax Tatit Jesusar uñtañasaw, uka alaxa, uka cruzan jiwäna, kunats ukan jiwpachänxa. Juchanakas layku. Taqi juchanakas layku. Ukat jiwasax uñtañasax. Jiwasaw juch lurtanxa. Diosan yuqapax kunats jiwpachän ukhan. Jiwasan juchas layku. Jiwasan juchas layku jupax jiwatayna. Janiw jichhax juchanïxtanti, juchax p'amp'achataxtanwa, ukat 15 sixa, 15 mayamp liyt'apxañäni. Liyisipktati, khitinakatix juparu iyawsapki ukanakaxa, jan chhaqapxañapataki, jan ukasti wiñay jakañanïñapataki. Kunjams jumax wiñay jakañ katuqasmax. Jumax Jesucriston cruzap uñtañamax kunats jiwataynaxa, juchanakas layku. Jupax jiwxchixay juchanakas layku. Juchanïsktanti jiwasax janicha. Taqi, taqi. Khitinakatix jupar iyawsapki ukanakax jan chhaqañapataki, jan ukasti wiñay jakañanïñapataki. Ukham Nicodemoruxa entiendeyaskänxa. Kunapachatix Jesucristox parlixa, kunjams Nicodemox ist'aspänxa ukanakx Tatitun arupx. Kunjams ist'añapax. Mä maeströchixay, jupax wali yatiñanïchixay, judioraki. Ukhamt jupax ist'pacha, kunjams ist'aspax. Uktix jan yatiqchixa, yatkchixa, jan amuyt'asir jaqïtaw jumax. Q'añur uñtatätaw. Qawqha maranakas uka jaqix yatichatayna arunakx. Jupax kunjams wiñay jakañanïñapatakix. Janiw uka jupan parlata yatichatanakapax wiñay jakañatakix wakicht'känti, yatichkänti. Walt'at maranakaw Tatitun thakhipankta. Nayaxa iglesiaru sarta. Ukanakax yanapt'aptam jumanakaruxa, janiw yanapkiti. Nicodemox chuymapan kun sänsa, mä maestro yatichirïnwa, judiönwa. Walt'at maranakaw jupax yatichatayna. Nayax iglesianx mä miembrotwa. Wal ukaxa, juparuxa, sallqkaspa sall ukhamänwa. Jupapacha. Ukham chuyman jach'ach tukur chuymanïnxa, janiw Tatitun arunakapax mantkän ni amuyt'aykänsa. Levítico thaqt'asipxañäni. Levítico qillqatanxa 4, mä Diosamp mä juchanimpixa, kunjamsa Diosampixa, kunjams q'umacht'asispax. 27 liyt'apxañäni. Mä pobre jaqitix jani amuyaskasina, Tatitur Diosana arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatixa jucha luratapata amuyasxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini. Mä juch lurtan ukaxa, Diosatxa jitiqtanwa, jayatst'tanwa. Kunjamsa aka jaqimpix amuy, kunjamaspas ukat jan walt'añanak jutix. Janiw Diosax yanapt'xispati, jitiqtxchixay Diosatx. Uka jaqixa, kunjamatsa juchax q'umachasispax, kunjamatsa Tatit Diosaru jak'achasispa mayar tukt'aspax. Jumanakax yatiptati kunjamatsa mayar vueltat tukt'xaspaxa, kunjamsa, kunasna, mä juch lurma jaqixa, kunjamatsa Tatiturux jak'achasxaspa, Diosampix kunjamatsa mayacht'asxaspa. Nayra chillqtawix kunasa. Akankaskiwa, yatichaskistuwa. 28-nxa, si. Kunapachatix jucha luratapata amuyasxani, ukapachaxa, k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini, siwa. Jiwañawa. Jiwañaw purini. Uka jaqinxa, jaljtawayxi uka jaqimpixa. Kunjams Tatiturux kutkataspax. Jikxataptat verso 28-xa. Qhipaxankirinakax ist'apxaraktati. Liyt'apxañäni. Kunapachatixa jucha luratapata amuyasxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini. Nayrir chillqtawix kunas, kunsis Biblianxa. Nayax Dios contra juch lurt, Diosar enemigopjama tukt'awaytx, nayax supayan instrumentopa tukt'awayt, jiwatäxañaxa, nan jakawixa t'unjatañawpa, ukham jupax amuyt'asi. Ukham amuyt'asistasti kunas payir chillqtaxa. Ukatxa mä ofrenda apani. Mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini, siwa. Sacerdoten nayraqataru uñstani. Ukat sacerdotexa, uka ofrendaparu ampar luqxati, uka jaqix juch lurkataynaxa, uka cabraru pasakiptawayna. Uka jaqisti q'umaw tukt'awayxi juch luratapatxa. Uka ofrendasti jan kun manchani, jani kuna q'añu ni usurnuksatakansa. Ukatxa, uka ofrendar, uka cabra jaruwa pasawayx juchapax, uka chachawa juch luranxa, ofrenda jaruwa pasakiptawayx. Sacerdote kuns lurixa, ukat kharinukuwa, ukatxa mä holocausto luqti. Ukatxa, ukaxa, uka nayra ofrendaxa kharinukuwa, ukaxa, ukatxa, ukxa Diosan nayraqataru makhati, ukatxa Diosax mukt'iwa. Diosaxa, uñjasaxa, uka ofrenda tuqiwa, uka ofrenda q'umachawayxi, jucharar jaqixa q'umachatäxi. Ukat uka jucharar jaqïkän q'umachataxchixay Diosampixa mayak tukt'awayx. Ukat Diosax imiwa, bendiciwa, imxat'iwa, irparakiw ukhama. Tatitumpi mayar tukt'añax kunañapasa, kunas nayrir chillqtaxa. Kunasa, jiwasaxa amuyt'asxañas juchanakasata. Nayax Diosan enemigopa tukta juch lurasax. Nax supayan instrumentoparaks tukt'xatätxa sas. Nan jakawixa maldicionaw. Ukham amuyt'asiña. Jan ukham amuyt'askañänixa ofrenda apansnati janiwa. Rusia markan kunas kamachatayna. Mä misionero utji, adulteriot partayna. Adulterio juchawa. Yaqhipa amuyapxit janich, jani amuyapkiti. Jilt'atax kunjam saki. Mä warmi, pä warmi, kimsa warminit sapxiw. Taqini ukham jaki. Ukat ukhamätxa, jall ukham sapxi yaqhipax. Amuyt'it janich, jani amuyt'apkiti. Nis juchäkaspa ukham amuyapx. Nayraqatax kunsa yatichañapax. Amuyt'añapaw. San Mateo capítulo 5. Jumanakax ist'apxtawa, nayra awkinakamaru ukhamaraki satäkansa, ukaxa janiwa jiwayatati, khititixa jiwayikani ukaxa juchañchatäniwa sasa. Ukampis nayaxa sapsmawa, khititixa jilapampi colerasinixa, jilirinakana tantachäwipanxa juchañchatäniwa. Ukhamaraki khitina. Ukampis nayax sapsmawa. Ukampis nayaxa sapsmawa. Khititix jilamampi colerasinixa, jilirinakan nayraqatapanxa, juchañchäwipanxa, juchañchatäniwa. Ukhamaraki khititix jilaparu tuqxani, ukatsti jach'a jilirinakana tantachäwipan juchañchatäniwa. Uka kipkarakiwa ñanqha arunakampi ñanqhanchani, jilaparu jan walinaka sirixa, infierno ninankarakiniwa siwa. Ukham amuyt'aptati. Jesucristo jutataynawa, ukat qhanañchawayxiwa. Jumanak taypinxa, fatu kunsañch muni. Jan amuyt'asir jaqinaka, uk pali. Jupaxa mantaspa infiernoru sarañapa siwa. Ukham amuyt'aptati, amuyt'aptat ukhama. Jichha amuyt'axtaxaya. Jichhaxa amuyt'axaptaxaya. Jani jiwayatati sixaya. Kunjam jumanakax amuyt'aptax. Jichhaxa, janiw jichhaxa, jan amuyt'asiraq sasax parlxäti sasaw jumanakax amuyt'aptat ukxa. Janipuniw fatu ukanakax parlxäti. Jani jiwayatat sixaya. Diosan chuymapax kunasa. Jani nax puedkti, jani puedkti. Jani jumarux, chuymamarux jak'acht'asiñ puedkti. Nayax jiwatäxtwa. Jichhaxa lakasist'antaniwa. Janiw jiwasax ukanak parlañasäkiti. Yaqhaman. Ya, 27 encontrado. Oísteis que fue dicho: ist'apxaraktawa, kunatix janiwa wachuqa juchana sarnaqätati satanaksa ukxa. Kunjamsa jiwasax amuyt'atanxa. Ukat maynixa siwa, janiw nayax akham cuerpojamp juch lurkti siwa. Janiw wachuq juch lurkti sapxiw. Ukham amuyaptaxa. Ukampisa nayaxa sapsmawa khititixa mä warmiruk munapayañataki uñtixa, niyawa chuymapanxa jupampi wachuqa jucha lurxi. Janiw wachuq juch lurätati, kunsanch munipax, Diosan chuymapanïñamaw. Mä tawaqur uñch'ukt munapaytasti, ukax adulterioxiwa. Nayrax apsusisiti. Nax monten sapakiw jakir sarxä jan uñch'ukiñatak. Janiw ukhamskiti. Janiw wachuq jucha lurata, Diosan chuymapanïtati. Janiw maynis puedkiti. Taqiniwa, taqiniwa wachuq juch luraspaxa. Taqini, taqini. Ukawa, ukham amuyt'aptati, entiendiptati. Kunas ukham Diosax parlpacha, walt'at jaqinakax jan jikxatapkit, Diosan chuymap jikxatapkit. Romanos qillqatxa. Romano capítulo 3:19 thaqt'asipxañäni. Romanos 3:10. Qillqatanxa siwa, janiw mä aski jaqis utjkiti ni maynikisa. Janiw utjkiti maynis amuyt'asirisa, janirakiw maynis Diosar thaqirix utjkiti, si. Janixay ukham utjitix mä jaqa, jan amuyt'asirixay utjixa, juchararkamakixaya. Solamente mirando una chica descachada, adulterio. Eso es el Dios. Diosan chuymapax ukhamawa. Debería tener nuestra posición, nuestra posición. Jiwasan kunjamäktansa ukat parlaski. Nicodemo, soy maestro, soy judío. Nicodemox nax mä yatichirïtwa, judiorakïtwa san. Conozco la palabra de Dios. Mä ley yatichirixa, Tatitun arup uñt'twa siwa. Jani pero ukham sum amuyt'kiti. Kunjamätans jiwasaxa, Diosan sawinakapx, Jesucriston arsuwipxa, kunjam chuymampis jiwasax jak'achasiñasaxa, amuyt'aptat, kunjam chuyman jak'acht'asiñasax Tatitusaruxa, aka alwatan parltan jiwatjama liwisiskäna. Jall ukham jiwatjamätan jiwasax. Nax p'inqastu, jan isinitwa. Jani kuns lurañ puedkti. P'inqastu. Janiw nayaxa suma uk askicht'añ puedkti. Janis yanapt'kistatixa. Jani khuyapt'askistati. Ukharut jiwaxa. Ukhamati jumax chuymaman utjanixa. Diosampix mayist'asta. Kunjam chuymanis jutaptaxa aka iglesiaruxa, purt'aniptaxa. Ukaxa yatichiri, ley yatichiristi, Nicodemosti, naya lurta, yatichtwa, taqi kun lurta, ukharu purini. Uk ist'asaxa, arunak ist'asaxa, jani amuyt'kiti. Romanos 3:19. Yatiraktanwa liyixa, khitinakatixa uka liyinkapki ukanakaruxa parli. Taqpachani amukipxañapataki. Ukhamata, taqi jaqixa, taqi jakir jaqinakaxa Diosana maldicionapa puriñapataki, siwa. Ukhama uka chuymar purtan, ukat purinisaxa, ist'tan, lakasax ist'antañasawa. Janiw kuns lurksnati. Chiq verso 20 ukhanxa, kamsarakisa Romanos qillqatanxa. Chiqpachans janiw khitisa uka liyirjama sarnaqatap laykuxa Diosana nayraqatapanxa katuqkaniti. Uka liyisti jiwasanakana juchanïtasa uñt'ayañatakikiwa. Ukatxa. Ukatxa qillqatanaki, Tatitun chuymapaxa, uka liyinak apanitana, amuyt'asiñataki, ch'amancht'asna, Tatitun arunakaparjam sarnaqañataki, kunasa, jumanakatakixa. Jani jiwasax puedtanti, jani phuqhañjamäkiti. Janiw Diosaruxa suma chuymapar purt'añjamäkiti. Jakawisanakxa imasiñ jani puedtanti. Aka alwatanx ukham Tatitux muni. Kunapachatix jiwasa Tatituxa thak uñicht'ayistu, irpañ munistu, ukaruxa janiw iyawsktanti yaqhipaxa. Yaqhipa iyawsañaw ukar walixa. Ukhamataw alaxpach wiñay jakañarux mantañänixa. Ist'añänix Tatitun irpatañäni, Tatitun arunakap ist'añän taqi ukanakaruxa. Uka ley yatichirixa, ukhamañänixa, janiw mantkañäniti alaxpacharuxa. Jiwasaxa wawar tukt'añasawa. Niyatkti, sitay, juma wiñay jakañänitaxa. Janiw naya jumatix churkitax ni katuqañ puedkti. Ukham chuymaniñati iglesia nayraqatanxa katuqsnawa. Efesio qillqat thaqt'asipxañäni. Colosenses. Capítulo 2, Colosenses, verso 16. Jumatixa, uka chuyman jutätaxa, medio jiwatät nayax, ukham chuyman jutätaxa. Jumasax, jan jach'a tukuñanak apanukuñänixa, Tatit nayraqatan mä wawar tukt'as uñstañänixa, katuq mä wawakipak iyawsi, ukat iyawsaraki, Tatitunar bendicionax purininiwa. Ka 16, jan qhispiyatanakatakixa, uka incienso q'apixa, mä jan wali jiwayiri q'apjamawa. Ukampisa qhispiyatanakatakixa, mä suma jakaña churiri q'apjamarakiwa. Khitiraki uksti amuyt'aspa? Jan wali manq'a. Suma q'uma manq'a. Ukham sistuxaya. Tatituxa nayraxa parlistan arunaka. Q'uma animalanaka, q'añu animalanaka, ukat parlistanxa. Nanakasti janiwa Diosan arunakapxa mä alakipka luraña uñtata churapkti, kunjamatixa yaqhipanakaxa Tatitun chuymapax chiqa, jumanakax samarañ uruxa sábado sapxi. Ukham ist'aptati sábado cultox lurasiñapsax. Yaqhipax domingo sapxi. Jan jumanakax ch'axwapxamti, jani amuyt'apktatis. Diosan chuymapax kunasa. Ukata yatis. Colosenses capítulo 2:17. Nanakax janiwa Diosan arunakapxa mä alakipa lurañxa uñtata churapkti. Kunjamatixa yaqhipanakax churapxi ukhama. Diosan arunakapxa taqi chuymawa yatiyapxta Diosan khithatanakapjama. Dios nayraqatana parlasa Cristonkiri jaqinakjamaraki. Kunasa chiqaxa. Kawkir cuerpos chiqaxa, Tatit Jesucristo cuerpopaw chiqa. Hebreo qillqatansti. Hebreos capítulo 10. Ya, porque la ley, teniendo la sombra, aquí sale, no sale la sombra. Sale la sombra, ¿verdad? ¿No? Ya, la ley. La ley. Moisesan leypanxa mä ch'iwjamakiwa. Taqi kunatixa utjañapäkatayna ukanakatxa. Janiw kunjamañapäkäntixa ukhamäkataynati. Ukhamata uka leyixa janipini q'umachkaspatixa. Diosan jakachasirinakaruxa sapa mara uka sacrificionaka churaskipansa. A los que se acercan. Entonces, la ley es sombra. Leyixa mä ch'iwjamätanawa. Kunjams Levítico qillqatan yatichit. Juch luristuxa, mä ofrenda apatayna, Dios nayraqatana, ampar luqhatatayna, ukataw juchapaxa, ofrendxaruwa pasakiptawayiritayna. Ukat kharinukxasaxa, mä holocausto luqtxiritayna. Uka jaqixa q'umäxänwa, ukat vueltat juch lurixa, vueltata jaljtarakik Diosampi. Janiw ukhamatxa, ukax taqi kunas askicht'askaspati. Chiq chiqa ukapin amuyt'aña ukaxa, kunjamatixa mä ch'iwjam. Verso 4, ukhansti kamsarakisa. Turunakan, cabritonakan wilapasti, janiwa kunapachasa juchanakasa apaqkaspati. Ukatwa sista. Dios nayraqatanwa, Dios nayawa jumana munañamana phuqhiri jutta. Kunjamatixa nayatxa librona qillqatak ukhamarjama. Khitirus parlxayaskistuxa, Tatit Jesucristo parlaski. Diosan qillqatapaxa chiqpacha janchiru, Jesucristoru. Nayraqataxa siwa, janiw Diosan munkiti, janirakiwa jupatakjamäkiti sacrificionakaxa, animalanakana luqtäwinakapaxa, ni jucha apaqañataki ukhamata sacrificionaksa leyix, ukhamaru phuqhañawa wakisipansa. Jani ukax chiqäkiti siwa. Ukatxa juk'at chiqpach cuerpo jutanixa, Tatit Jesucristo jutani. Kuntix Tatit Jesús lurkixa, ukar iyawsätaxa, jiwasax katuqañäni qhispiyasiña, wiñay jakaña. 9 ukanxa, ukatsti sarakiwa: Oh Dios, akax jutwa, jumana munañama phuqhañataki, sasa. Ukaxa sañ muniwa, apaqam uka sacrificionaka, ukatsti akiri sacrificio uka lanti uskum. Verso 10, liyt'apxañäni. Diosaxa jiwasanakaruxa qullanaptayistuwa, Cristo Jesusana Diosana munañapa phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasina. Tatit Jesusaw yatichañ munistuxa. Kunjamsa alaxpacharux mantsnaxa. Jan inas amuyt'añ puedtachi. Jumax ist'am Tatitun arunakapa, Tatit Jesús parlkiw uka. Jumax iyawsam, ukarux katuqam iyawsañampi. Yattati, jisa, jisa, jall ukhamak sistax. Mä wawax janiw ukhamäkiti. Kunjamsa yatichanix mä wawax janiw wawäkiti. Q'iwtasiwa, uka janiw ukhamäkiti, akhamaw, ukaxa. Dios nayraqatanx wawar tukt'añasawa. Ukat juk'at juk'ata yatichistu, mä wawaruxa juk'at juk'at yatiqixa. Jall ukhamañasa, ukat pichixa, wawjamati tukuñänixa, alaxpacharux makhatañäniwa. Amén, hermanos. Diosaxa jiwasanakaru qullanaptayistu, Cristo Jesusan Diosana munañapa phuqhatap layku. Mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisina. Amén, hermanos. Tatit Jesucristo mä ofrenda. Jupax jiwawayi mä cruzana. Taqi juchanakas apxarasiwayi. May kuti wiñayataki. Wiñayataki juchax apaqawayistu. Amén, hermanos. May kuti, pay kuti, kims kuticha, walj kuticha, jiwixa. Aka Tatit Jesusaw akanx parlaski. Jant jumax aliq ist'ak ist'amti. Jumaxa aka chuymamar katuqam. Janiw Tatit Jesús nax ukham yatiqta, janiw ukhamäkiti, jall ukham yaqhipax kutkatasipkaspasa, jall ukhamawa. An cuando la casan utji janiw parlañ puedtanti. Janiw yatkti. Jumataw nan qhispiyirixaxa. Kunti jumax sisktaxa, ukar uk yatiqäxa, uk katuqarakixa. Diosax jiwasaruxa, Diosan munañap, Diosax jiwasaruxa qullanaptayistu Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisina. Jumanakax iyawsapxam, Tatitun jiwäwiparu, jupaxa q'alak jiwasaru q'umacht'awayxistu, ukanakar jumanakax iyawsapxam. Taqini iyawsañäni. Tatit Jesucristowa, janiw khitis jiwkaspati, Tatit Jesusakiwa jiwawayix jiwasan juchas layku. Jiwasax ofrendanak usktan, tiempos usktan, jakawisax katt'aytan. Tatit Jesucristoxa juchanakas layku jiwawayatayna. Capítulo 9 kamsarakisa. Hebreos capítulo 9. capítulo 9, 11, ukawjitanxa, ukampis Cristoxa jutxiwa. Ukampis Jesucristo jutxiwa. Jichhaxa jupaw jilïri sacerdotexa. Taqi suma luräwinaka utjki ukatxa. Kawkhantixa jupaxa sacerdoteta sirvki uka santuarioxa juk'ampi sumawa, juk'ampi phuqhatarakiwa. Janirakiwa jaqinakan luratäkisa, ni akapachankirïkarakisa. El versículo 12, ustedes pueden leer. Uno, dos, tres. 12. Cristoxa sinti qullan chiqaw jarumanti. Janirakiwa cabritonakan ni waka qallunakan wilapa tuqirisa, luqtirisa, jan ukasti jupana pachpa wilapa luqtiriwa manti. Ukhamawa mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasataki jikxataraki. Diosaw parlaski. No por sangre de machos ni de becerros, sino por su propia sangre, entró una vez para siempre en el lugar santísimo. En esa manera, habiendo obtenido eterna Cristoxa sinti qullan chiqaw jarumanti, janirakiwa cabritonakan ni waka qallunakan wilap luqtiri, jan ukasti jupan pachpa wilapa luqtiriwa manti. Ukhamawa mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñayi qhispiyasiñwa jiwasanakatak jikxataraki. Qhanakwa yatichist jiwasaruxa. Nayax juchararakiyätwa. Janiw umxäti, ukhamarak parlaski. Ukat vueltat umxarakikiwa. Janiw cigarro apnaqxäti, vueltat apnaqxarakiwa. Janiw ukatxa mistañ puedkiti. Janiw juch lurxäti. Janiw k'arisxäti. Janiw jaqimp tuqisxäti siwa. Jupakiw ch'amapamp lurañ janiw puediskiti. Tatit Jesusaruki jiwasax uñtañasa, jupataki suyt'añasaraki. Jupaw cruzana jiwawayi, may kuti wiñayataki taqi juchanakas apaqawayistu. Ukatxa, wiñay jakaña katuqsna. Ukham jiwasarux yatichistu qillqatanakanxa. Ukat jiwasax pastorakas, ukat jan walt'añanak utji, kunaymaninaka utji. Kunjam Tatitu jiwkatayna. Kuns Tatitux munixa, Jesucristoxa. Juk'amp ist'aspa, Tatitun sacrificio luqtasitapa. Jiwasaxa, Tatitun chuymapa mayar tuktz'sna. Aka alwatanxa uka pachparakiwa. Nax parliristwa ukawa. Jumanakax Tatit Jesucristor iyawsaptati jiwäwiparuxa. Jumanakax iyawsaptati may kuti wiñayataki. Arunak qhanañchaptanwa. Janiw nan aruxäkiti. Khitinkis uka qillqataxa, nayax janiw akanakxa, nayax wakt'aykti. Qillqatanak liyt'asa parltxa. Usted, Pastor Andrés, usted no comete pecados. Jan jumax juch lurkta jall ukham sapxi. Usted no caga ni orina. Yaqhipanakax jan walinak parlapxi. Kuns parlpachat. Jumanakar kunapachas jumar parlapksma. Janiw sisti, janiw nax juch lurkät uk, janiw sirikti. Nax q'añuyätwa, janiw walikayäti. Janiw kuns wakt'ayañ puedkayäti. Tatit Jesucristo jiwawayi na layku cruzana. Ukatxa q'umachiwayxituwa, perdonawayxituwa. Ukaru iyawsawaytxa. Kunats uka ukham, kunats akham ukham, jiskxatapxix. Maestro yatichiripta, liyin yatichiripät. Ukat juchxa luraskti. Mä kuti iyawsasa. Ukatxa wal Tatitur iyawstan, ukataw q'umäxtanxa. Tatit Jesucriston jiwäwiparu. Q'umaw jiwas tukt'awayxtan, iyawstanwa jiwäwiparu. Kunatsa wal jaqinakaxa jan sum katxarañ puedipxi. Pastor Andrés, jumax jan juch lurta, jall ukham sapxitu. San Juan capítulo 14. Tatituxa, Jesucristoxa discipulonakaparu parlxayäna. Janiw jiwañatak parlkänti. Nayas jiwaxa, jumanaka qhispiyasiñ katuqapxäta, mä kuti wiñayataki sasaw säna. Jumas uka pachparaki uk ist'taxa, juma qhispiyasiñ katuqtaxa, juchxa lurtanwa. Kunatsa juch lurappachax vueltata. Tatit Jesucristo yatisaxa, yaticht'istu. San Juan 13. 5. Ukatsti mä lamanaruwa uma warxati. Ukat discipulonakapan kayunakapa jariqañaruwa uchasi. Jariqasinsti cinturapankana uka toallampirakiwa phiskhuräna. Simón Pedro kayunakam jariqañatakixa, ukxa Pedroxa sänwa: Tata, kayunakaxasti jariqitäta sasa. Jesusasti juparux sänwa: Jichhaxa janiwa amuyktäti, kuntix lurkta uka, ukampisa qhipatwa amuyäta. Pedrosti siwa: Nayarux janiwa kunapachas kayux jariqkitasmati. Jesusasti sarakiwa: Janiti jariqkäma ukaxa, janiwa nayampi chikäkasmati. Kawkhankäti nayaxa, ukhan jakät jumaxa, jariqañamawa, jariqañaxawa sänwa. Jumanakar mä suma amuyt'ampi jupax yaticht'äna. Ukat um apanïna, kuns luri. Kayunakap apani. Tatitux jariqäna, Tatit Jesús amp kayunakap. Mä amuyt'än ukaxa. Ukat jumanakax qhispiyasiñat amuyt'xapxätax. Jumanakax q'uma, justo jaqinakaxapxätawa sasina. Yaqhipanakax janiw jayarst'añamäkiti. Yaqhipanakax jayarst'xapxiwa. Ukatxa vueltataw jupanakaxa parlapxiwa. Ukat supayax vueltataw katxarusin apañ muni. Janiw iskit jupax qhispiyat sasax. Ukat qhispiyäwit amuyt'asaxa, vueltatawa Tatitut jitiqtxapxi. Kunjams jitiq. Supayax katthapi uka jilaru. Jani, ukatxa mä amuyt'ampi yatichi. Kunapachas Tatitut jitiqtxapxäta ukax ukhamaw. Jumanakax jakäwinakamax jiwatäniwa siwa. Jan amuyt'ani, ni kuna. Ukham. Jumaxa Tatitur kutkatam siwa. Ukham yatichistu. Discipulonakax jawsthapi. Kayunakap jariqañ munäna. Kunats kayup jariñ munpacha. Thuksächixay kayux. kunats Tatit Jesús jariqpach, kunats jamp'i jariqpachan, amparanak, kunats kay jariqañ munpachan. Pedroxa iyawsänti jariyasiñatak janiw munkänti. Kunjamsa kayw jariqitaspaxa säna. Kunapachatixa Pedrosti sänwa, nayarux janiw kunapachas kayw jariqkitasmati. Jesusas sarakiwa, janitixa jariqkäma, ukkhaxa janiw nayampi chikäkasmati sänwa. Ukat uk Pedrox uk ist'asaxa jariqitay ukhamax sän, taqpach cuerpo jariqitasa. Janis jumax amuyt'ktati sa. Kayuk nax jariqañ munsma sän. Pedrosti ukharux sarakïnwa, jumasti, tata, jani kayuxa sapaki jariqkistati, jan ukasti amparanakampi p'iqinakxampach jariqita sänwa. Janiw Pedrox sum amuyt'kataynati. Janiw sisksnaxa, Tatitu, amparanakax p'iqinak kayunak jariqit sisksnat ukax, Pedrox jan walinak parlxäna. Wali jayankaskänwa. Iglesia pachpan ukhamax. Kunats ukham, kuna akham saraksa, ukhamanak lup'ipx. Tatit pachpaw parlaski. Tatitumpi mayar tukt'añaw uka, supayasti jani munkiti. Sallqistuwa, ukat Diosatxa apaqistuwa. Jesucristosti ukatxa mayamp chiqanchit. Verso 10 ukawjitana. Ukampis Jesusax sarakïnwa, khititixa jichha jariqatäki ukaxa janiwa taqpach janchipa jariqañaxa wakiskiti, q'umachkatapa layku. Jumanakaxa q'umäxaptawa, ukampisa janiwa taqini q'umapktati. Jichhax q'umäxaptawa siwa, qhispiyatäxaptawa. Janiwa. Janisay taqi jilanakax q'umachatäki. A ver, San Juan 15 liyt'apxañäncha. Nayawa chiqpach uva alikiristsa ukhamätwa. Awkixasti yapuchirinakaspawa. Yapuchirikaspasa ukhamarakiwa. Kawkïri layminakatix jani achki ukanakaruxa jupaxa khuchhurarakiwa. Ukampisa kawkïri layminakatixa achki ukanakaruxa q'umacharakiwa. Juk'ampi achuñapataki. Kimsa kastawa mayar tukt'ata. Amén, hermanos. Kawkïri layminakatix jan achki ukanakaruxa jupaxa khuchhurarakiniwa, khuchhurarakiwa. Ukampisa kawkïri layminakatixa achki ukanakaruxa q'umacharakiwa. Juk'ampi achuñapataki sarakiwa. Ukat akaxa Diosam jalktañata parlaski. Qhispiyäwit, yaqhipa qhispiyasiña katuqi, ukat jitiqtiwa Diosata. Kunats jupaxa jiwaña. Jumanakaxa q'umäxaptawa, yatichapksma uka arunak tuqi, siwa. Tatitun arunakap ist'tan, Tat Cristoxa jiwawayi cruzana juchanakas layku. Jiwasax ukar iyawstan, q'umaxtanwa. Mayar tukt'atakixtanwa, Tatit Jesucristompi. Jiwasax Tatitumpix mayar tukt'atakitanwa. Janixa yaqhipanakax jitiqtatäxapxi. Ukax Tatitut jitiqtatäxtawa, jayanqxtawa. Ukaxa khuchhunukutäniwa siwa. Ninaruw supayaw ukarux irpani. Uka jakawit parlaski. Levítico, Éxodos qillqata. Éxodos 30:17. Y pondrás en ella, y de ella se lavarán Aarón y sus hijos. Diosasti Moisesaru parlasinxa sänwa, mä tinaja bronceta jarisiñataki luram, ukatsti uka tinajaxa umampi phuqhantasawa uchäta, tantachasiñatakisa ukata altarampi taypiru, ukatwa Aaronampi wawanakapampixa jarisipxani, amparanakapa ukhamaraki kayunakapsa, jupanakasti jarisipxañapawa, Tatitumpi jikisiñ karparu mantañataki, ukhamaraki altararu jak'achasiñatakisa, Tatitur ofrenda luqtasa nakhayañataki, ukhamata jan jiwañapataki, ukhamasti jan jiwañapatakixa jarisipxañapawa, amparanakapsa, ukhamaraki kayunakapsa, ukhamaraki lurapxañapatakisa, niya churatawa Aaronaru, ukhamaraki wawanakaparusa. Nuestro pensamiento, nuestro conocimiento, completamente quemar, encender ese. Jiwas mä holocausto ukax luqtapxirïna. Sitixa jan yatkani, yatiqkanixa, jani amuyt'kanit, mä sum obra lurani, jan sum yatxatkani, jani aski cuerposaxa, taqi kun nakhantayäna, Tatitur luqtañatakixa. Ukhamaw Diosaxa, uka olorx mukt'anxa, ukat aceptxän jupaxa, ukat santo lugar mantkasaxa, ukat utjaraki yaqha, kunsatasa. Mä bronceta, mä fuente luratänwa. Ukhamasti jan jiwañapatakixa jarisipxänwa. Amparanakap ukhamarak kayunakapsa, ukham lurapxañapataki, sti. Janitix mä amparaps jariqaskanixa, Diosax jiwayaniwa siwa. Altar holocausto pasasaxa, Tatituxa iyawsiwa. Qhispiyasiñ katuqapxiwa, qhispiyasiñ katuqasaxa, iyawsaw tuqin jakañapawa. Tatitux jiwasampiskiwa. Trabajiw Tatituxa. Bendición lugar santoru, santísimoru. Qawqharus pasaspax. Uman fuentepana. Jakañax kunas arunakawa. Mayar tukt'añ pali. Jan jiwañapataki. Ukat qhispiyasiñ katuqasaxa. Ukat qhispiyañ katuqap, ukat jitiqtawaxapxiwa. Ukat chuymapax mayjäxiwa. Romanos capítulo 8 ukanxa. Jichhasti janiw kuna juchañchäwis utjkiti Cristo Jesusankirinakatakixa. Khitinakatix jan jakapki janchina munañaparjama, jan ukasti ajayun apnaqata jakapki ukanakatakixa. Jichhasti janiw kuna juchañchäwis utjkiti Cristo Jesusankirinakatakixa. Khitinakatix jan jakapki janchinxa munañaparjama, jan ukasti ajayun apnaqata jakapki ukanakatakixa. Jutiwa iglesiaru. Ukatxa, janiw utjkiti kuna juchañchäwis. Arca taypinkän, kunapach diluviokän ukaxa, animalanaka, q'uma animalanaka uka manqhankapxäna. Arca manqhanxa qhispiyiwa. Wiñay jakañ katuqi. Diosat arcat jayankaspän ukax kunjamäspansa, kunasa. Ukhamaxaya. San Juan capítulo 15, ukanxa parlxayistu qhanaki. Diosax parlxayistu. Tatitun arunakapa. Pachpa aruk parlañasax. Arunakan siwa. May kuti wiñayataki. Qhispiyistutuxa. Jiwasarux qullanaptaywayistu Tatituxa. Tatitux Jesucristo jiwawayiwa, may kuti y wiñayataki. Ukampiw jiwasaruxa qullanaptaywayistu. Yaqhipanakasti yaqha amtañanakan qhapxi. Romanos 8:1 kamsisa. Amuyt'aptati. Tatitumpi. Tatitun Jesusankirinakatakixa. Aka arunakwa Tatit Jesucristoxa nanakarux yatichapxitu, ukatrakwa jumanakaruxa yatichapsma. Diosax qhanakwa janiwa kuna ch'amakasa jupanxa utjkiti sasa. Tatituxa. Kunatsa jumanakax kawkhan sarnaqaptaxa. Illiman qullunakan sarnaqapta. Kunjamsa. Khitis jan, yaqhipax naya yatta sapxiwa, janiw ukhamäkiti. Taqiw iyawsapxi. kunas uka kayuxa. Ya, yaqharu, sallqanakaru iyawsi. Jan wali lup'iwinakaru. Kunsas iyawsi. Ch'amakaru iyawsi. Taqi khitinakatix iyawsapki Jesusaruxa, Tatit Cristowa siski, ukaxa chiqpacha Diosana wawapawa. Maynitixa awkiru munchixa, aka awkina wawanakaparuxa munañaparakiwa. Tatit Jesucristo qullan ajayuxa, kunapachatix mä paltan comunionan ukaxa, ukhan jikxatasi. Diosa uñstiwa, irnaqiwa, q'umachiwa, taqi juchanakasa, jan walanaka. Ukhamax qillqatanxa, ukhamat janicha. Wakisiwa parlaña. Iglesia taypina, maynit maynikama. Uskuwarakiw siervonaksa. Iglesia taypina. Kunsi supayaxa. Janiw uka askikit, wakiskit, sasawas. Ukat yaqha chiqanakar ukatxa, uka supayar iyawsixa, ukat vueltata, jiwatjama sarnaqarakisiwa. Ukat jiwasax Tatitur kutkattanx vueltat q'umachistuxa. Utjan mä jaqit wali supayan asut'ita. Kawkhan jan uma utji uk sara, uk jumanaka liyt'aptati. Mä supayaw mistsu, mä jaqita. Kawkharus chiq samarirista, kawkhan san uma utji ukaru. Uka supayax khitisa. Kawkhar samaraspax. Kawkhanti jan uma utki ukhana. Khitis uka supayaxa. Supayaya. Waña ukhar jupax samart'añ muni. Jikxatit janich, jan jikxatkiti. Nayra ukhat timistunkt ukar kutt'a, saw kutt'i. Uka jaqi uñantiwa, ukat kunjamansa. Lucas, San Lucas. San Lucas capítulo 11. Kunapachatixa mä ñanqha ajayuxa jaqita misku ukapachaxa, waña uraqinakan samarañwa thaqhasawa sarnaqi. Ukata jan jikxatasinsti siwa, kawkhantix mitsunkta uka utaruki kutt'xä. Kutt'asinsti suma pichhuta ukhamaraki apthapt'ata utarjamwa uka jaqirux jikxati. Ukatwa saraki, ukatsti juparu juk'ampi jan wali 7 ajayunakampi irptatasini, ukanakawa mantasina, ukan utjasipxi. Ukatsti uka jaqin jakäwipaxa, qhiparuxa, nayra jakäwipatsa juk'amp jan waliwa tukxi. Ukatwa sari, ukatsti jupat juk'ampi jan wali 7 ajayunakwa irptani. Ukanwa mantasina, ukan utjasxi. Ukatsti uka jaqina jakäwipasti qhiparuxa, nayra jakäwipats juk'ampi jan waliwa tukxi. Kunapachatixa Tatitut jitiqtan ukaxa juk'amp nayräkayätanxa, mä supayaki apnaqistanxa. Ukat Tatitur jitiqtawayxtanxa, walt'ata supayanakaw mantantxi, paqallqu. Uka chachan o uka warmin chuymaparu mantantapxi. Utaparu qamnuqasxa, utaparu uñt'asisaw qamnuqasxa. Ukat jaqinakaxa, janiw pastor Andrés ukanakxa qhanañchkiti sapxituwa. Jumanakax jan ukanakatx lup'ipxamti. Qhispiyasiñ katuqxstaxay. Diosan, jiwasan, chuymasan jaki. Tatit janiw nax yatkti. Jumax qhispiyawayistuwa, janiw nax uka juchat mistsuñ puedkayäti, jumaw yanapt'awayistaxa. Janiw jichhax aka jakawixsa apnaqañ puedkarakti. Jumax yattawa, kunjamayäts nayraxa. Jakawixas, janiw walikayäti. Jumax irptitasmawa, jichhax kuns kamachsnasa. Mä chuyma tukt'añaru, Tatit Jesusamp tukt'añasaxa. Tatit Jesusasti, jakani chuymasanxa. Jumaxa apnaqañ munistati, nayrux apnaqt'i ch'amamampi. A veces aka janchixan t'ukatwa. Janiw ukham parlkiti. Janiw jumax puedkätat sistut Tatituxa, janiw ukhamskiti, kamsis Tatituxa. Mä aruki. Mä chuymanikiñasaw Tatitumpi, ukat juk'ampi paqallqu supayanak aptanitan, kunjams uka jaqin jakpachax, uka jaqinxa. Juk'amp jan walituk. Jiwasaxa, Diosan arunakap ist'añas, ukharjam jakañasa, ukhamarakiwa iglesianxa khititi irpkixa ukanakamp irpayasiñ yanapt'ayasiñasawa. Tatit Jesucristo jiwasampiskixa, jan jumanak pachpacha katt'ayasipxamti, jan lup'iwinakamar iyawsamti. Nayar irptayasiña thaqtam. Tatit Jesucristowa, Tatitun obrapa yanapt'atam Jesucristoxa. Nayraqat warañäni. Dios Awkixa, aka uraqir jutatayna, jupax jiwawayi cruzana. Cruzan jiwawayki ukaxa, taqi jaqiw yatipxi. Kunats ukha alaxpachan ch'akkatatanxa. Tatitun Diosan wawapawa. Jani jupax juchanïkänti. Jupax juchanakas q'ipxarawayi. Ukatawa may kuti wiñayataki jiwawayi. Jiwawipampi qhispiyawayistu. Taqi khitirutix Tatitu jiwawipar iyawskixa, taqi juchanakasaru apaqawayi ukaxa, qhispiyataniwa. Alaxpacharux makhataniwa. Qhispiyat katuqasaxa, Tatitu mayar tukt'apan. Tatitu Jesucriston chuymap katxarañapawa. Tatitu jilarkir bendicini. Iglesiasasa walt'at jilatanaka utji. Tatitun arunakapa. Tay sapa mayni pachpa arukis sapa iglesia taypina. Bendicisitaniwa taqi maynis. Dios pagarapsmawa, Jesucriston sutiparu orapta. Amén.